Нӕ республикӕйы территорийыл коронавирусӕй бирӕ адӕм кӕй фӕрынчын, уый ӕхсӕнады сывзӕрын кодта паникӕ. Ис нӕм ахӕм адӕм дӕр, кӕцытӕ рынчын не сты, фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц республикӕйы медицинон уагдӕттӕм, сӕхи басгарыны тыххӕй фӕлӕууынц рады. Хъыгагӕн, ацы хъуыддагӕн уыдзӕнис ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ алыварс вӕййы рынчынтӕ ӕмӕ афтӕмӕй тӕссаг у низ бахӕцынӕй, фӕфылдӕр уыдзӕнис рынчынты нымӕц дӕр. У нас в поликлинике два кабинета обслуживают больных с инфекционными заболеваниями. На данный момент к нам поступают ежедневно от 60 до 100 человек за одну смену. Врачи оказывают помощь всем этим пациентам. Врачи выезжают на дом на вызова. Мы делаем забор материала как в инфекционном кабинете, так и на дому. Но делаем забор материала тем лицам, которым необходимо сделать этот забор. Если нет симптомов, если нет необходимости приходить в этот инфекционный кабинет и ждать, создавать очередь и стоять часами просто для того, чтобы узнать, есть у него положительный результат или нет, в этом просто нет необходимости. Если врач считает, что нужно сделать тестирование, мы его проводим. Но просто для того, чтобы человек узнал, для этого столько материала у нас нет. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй тӕссаг у фӕрынчынӕй ӕнӕ симптомтӕй тест раттынмӕ рады чи лӕууы, уыдонӕн. Стӕй ма ахӕм адӕм исынц дохтырты рӕстӕг дӕр, ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдон уавӕр гӕнӕн ис ӕмӕ февзӕрдӕр уа. Уымӕ гӕсгӕ махӕй алчидӕр хъуамӕ равдиса ӕмбарындзинад ӕмӕ фадатмӕ гӕсгӕ нӕхи бахизӕм. Цоциты Фатима, Цоциты Марьяна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон».